Hola chicos, aquí estamos en el modo día de hoy. Vamos a jugar a girar la ruleta y... Poppy Mobile, los Papi Playtime. Aquí estoy, Belch Pro, como queréis llamarme. Bye bye, made alright. Era broma. Never game. Skip intro, skip intro. Go, go, go. Pues chicos, te digo. Pues chicos, un minutito. My God. Pues chicos, vamos Rampack. Rampack. Como lo queréis llamar, me importa un comino. Vamos. Y vamos a tener cuidado porque le damos en la cabeza y le arrancamos la cabeza. Chicos, ahora no está en el Rampack. Pues chicos, yo tengo el Rampack. Y vamos por aquí. Hay en progress. La podéis ver arriba a la izquierda. En free. Steady. Go, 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 go. Pues chicos, vamos a ver. Pues chicos, tengo un poquito de lag. Por fin obtengo la llave, chicos. Chicos, vimos desaparecer el Hugi, ¿no? Ay, Wagi. Ahora venimos a la parte que más me cuesta. Ay,
Y chicos, estamos por aquí, tenemos para el free. Pues chicos, solo me falta el amarillo, chicos. Pues chicos, qué suerte que me lo pongan fácil y otros días no. ¡Qué suerte, brothers! Pues chicos, su... Pues aquí estamos chicos. Hmm. Pues chicos, ya tengo esto hecho. Ya viene la parte donde más cuesta adivinar. Y lo que más ruido hace. Ay chicos. Ujú, ujú, ujú.
Book, chicos. Y chicos, yo me tiro. I just let it go, chicos. Pues chicos, seguimos por aquí. Un ojo mal y otro mal. Pues chicos, suscribiros para más de este contenido. Hmm. Y chicos, ya viene. Hmm. Hmm. Adiós, Huggy Wuggy. Chicos, vamos. Lo hemos conseguido.
pues ya vamos. Chicos, me lo he pasado. Espero que os haya gustado mucho y lo abro ahora. Suscribiros para más de este contenido y adiós. Espero que os haya gustado mucho este vídeo y bye bye. I'm